Ramnao kapi kasang chishat. Manglāli kharing. Ara Khrista Jishuli ngasoda kharing athumli mayonshinamluimara. Kaje Khrista Jishuwui lungli ithumli kharing khami Manglāwui ain china moreiwui kala kathiwui eina ili ningkhān ngasakhaira. Mikumowui phasāna ngazanhaoda ainna masākharar chi Varena sāshapa. Chiya Varena anaomayarali morei shimitmi khavai mikumowui khangachā chi huingasakta chihorai. Kala mikumowui khangachāli khalei morei chi Varena mamayāmana. Varena hi kasā hiya mikumowui khangachā athishurda mazatla, Manglāwui athishurda kazata ithumna ainwui khamashung ningkachāng chi ungshung ngasak khavaina. Kaje phasāwui athishurda kharinga athumna phasāwui otmangli ningsanga. Kha Manglāwui athishurda kharinga athumna Manglāwui otmangli ningsanga. Phasāwui athishurda zatakha thira. Kha Manglāwui athishurda zatakha chingri kahai kala kharing samphangra. Kaje phasāwui athishurda kazata mi chiya Vareli yangkashena. Ana Varewui ain mashurmana, kasāla masārarmana. Phasāwui athishurda kazata athumna Vareli ningyāng maungngasakrarmana. Kha Varewui Manglāna nathumwui wuklungli kachangkhat eina zangda leiakha, nathumna phasāwui ot hi mashurla, Manglāwui athi shurda lei. Kachikathāna Khristawui Manglā chi maleiakha a Khristawui maningmana. Kha Khristana nathumli leiakha, moreiwui vang nathumwui phasā thihailala, mashung khamiwui vang eina nathumwui manglā ringda lei. Jishuli ringlui khangasaka Varewui Manglā china nathumwui lungli leiakha, Khrista Jishuli kathiwui eina ringkhangasaka, kala nathumwui lungli leiching kaje awui Manglā china nathumwui shimān kapai phasā chi ringngasakra. Chiwui vang eina ivānaongarā, ithumna sākhangayi lei, kha chi ithumwui phasāna ningkachāng thāda ringki kaji maningmana. Kaje nathumna phasāwui athishurda ringakha nathum thira. Kha Manglāwui mangā eina phasāwui otsak chi chithithaiakha ringra. Varewui Manglāna thānkhami athum saikora Varewui naongarāna. Kaje Varena mikahai Manglā china nathumli rao masāngasakmana, kala mangachingasakmana. Kha Varewui naongarā sāngasaka, kala Manglā chiwui pangshap eina ithumna Vareli Abba, Ishāvā da khangakaona. Ithum Varewui naongarāna da chithei khavai Manglā china ithumwui manglāli ngaruma. Ithum Varewui naongarā sāhaokada awui shimluikatbingna samphangranwui sokhami chi samphangra. Kala ithum Khristawui kachot kachāng phungrumakha tekhamatei yar chila samphangrumra. Naodawui tekhamatei. Ina chukmajiya kaje, aruihon ithumna samphangda khalei kachot kachāng hiya naoda phongshokki kaji tekhamatei chili pāntam kapai maleimana. Kaje sākahai saikorana Varewui naongarāna da phongkashok chi ngaraida lei. Kaje sākahai saikora chili khayonmida arema ngasā ngasakhaowa. Hi sākahaiya chiwui ningkachāng maningla kha kasāa Varena chithāranu da ningmi kahaina. Chithālala chili kachihān leisai. Chiya thangkha mathangkha sākahaiya khalatta shimān phalungki kachiwui eina ningkhān ngasakra. Kala Varewui naobingli matakhak kahai ningkhān samphang khangasak chi samphangrumra. Sākhui kahai ot saikorana aja rāshungda naokhararwui kachot thāda ringada lei kaji ithumna thei. Sākhui kahai katongamang maningla kha ithum manglāwui athei samphang khare. Varena awui naongarā sāngasak khavai kala ithumwui kharing kharak saikora ningkhān ngasak khavai ngaraida khaleiya ithumla ringada lei. Kaje kachihān chiwui vang ithumli huimihaira. Kha kachihān chi ithumna mik eina theihaosi kaje chi kachangkhat kachihān maningmana. Kaje theikahai chili khipāna kachihān leikhala? Kha ithumna makathei chili chihānakha, chiwui vang ithumna khangda ngaraipama. Chithāda sāda manglā chinala ithumwui makharar chili rāngachonna. Kaje ithumna kathāda seihā sārakhala kaji eina tangda matheimana. Kha manglāna kayākha chotda ithumwui vang pomikhala kaji khamor eina mahāngrarmana. Kala mibingwui wuklung katheiya Varena manglā chiwui kaphaning khikhala kaji thei. Manglā china Varewui ningkachāng athishurda katharabingwui vang pomida lei. Ithumna thei kaje Varena awui kharin leida hokhui kahaiya ali leikashibingli ana ot saikorali kaphā sārumchinga. Chinaongarā kachungkhawui ngachaili anaomayarana nao chizai ngasā ngasak khavai Varena kapang kahaibing chi anaomayarali ngarui ngasak khavai phaishok haira. Kala anaomayarana naongarā chiwui nao chizai sāra. Chithāda sāda Varena kapangkhui kahaibing chili hokhui, kala hokakhuibing chili ana mashungmi, kala athumli awui tekhamatei samphangrum ngasaka. Varewui leikashi. Chithākha ithumna hili khi hāngluira? Vare hi ithumwuina chiakha khipāna ithumli yangshirarra? Anaomayarali mashivamla ithum saikorawui vang chikatmiakha, ithumli ot saikora khalem eina mamimarala? Varena kapang kahaibingli khipāna khayonmirakhala? Athumli Varena mashungmi kahaina. Kachikathāna ithumli yonna da hāngshaprala? Thimihailaga ringshok kahaiya Varewui yāvak pamda ithumwui vang pomida khalei Khrista Jishunala khayon mamimara. Chithākha ithumli khipāna Khristawui leikashi chi eina ngatei ngasakshaprakhala? Kachot kachāngnaka, ringkashinaka, rekkakhareknaka, chamreinaka, kala kashinaka, raikhainakhala? Hithāda kapihaida lei. Nathumwui vang eina atam kachida kathiwui kalāshatli leichinga. Taithatki kaje yaonao thāda ithumli khui. Maningmana, ithumli leikashi awui mangā eina ot saikorali ithum khayuiyana. Kaje kathinala, kharingnala, kazingraonala, khangam khareinala, shokta khalei otnala, shokki kaji otnala, pangshapnala, okathuiwui atungnala, azingnala, sākahai saikora hiwui khikhi khanala, Khrista Jishu ithumwui Prohowui alungli khalei Varewui leikashi chiwui eina mangateithui ngasakrarmara. Romnao kapi kasang chiko. Varewui miyurbing, ina kahāng tui hi mashun tuina. Chiya i Khristawuina da ina kahāng hi kakapik tui maningmana. Manglā Katharana mungda khalei iwui mashun makhui hina i makapikmana kaji shākhi sāi. Chiya iwui kakhanang hakmahālāk haowa, kala kakhanang katang mavaimana. Kaje phasāwui pongli iwui theisābing kala ichinā ngarāwui phākhavai ithumwui eina ili Varena khonshida Khristawui eina ngatei ngasak haowa, chilala khikha maleimana. Athum Varena kapang kahaiya miyurna. Athumli Varewui naongarā sāngasakta awui tekhamatei samphang ngasaka. Athumli tuingashit chi mida ainla singngasaka. Khamashung khokharumla athumli lei. Varewui ngashit kahai chila athumna samphanga. Athum mingkhamayanga Jihudi yurwui awo ayibingwui ara azāna. Kala Khrista hi phasāwui pongli athumwui yurna. Saikorawui tungli khamunga Vareli katang mavaila sochikat chingranu. Amen. Israelnao saikora Varewui kapangkhui kahai maningserthuwa kajiwui vang, Varewui ngashitmi kahai maungshungthura da kahāng maningmana. Abrahamwui ara azā saikora Varewui naongarāna kajila maningmana. Kaje Varena Abrahamli hānga, Isaacwui naotunbingmangli nawui ara azāna da shankhuira. Hiwui kakhalatta Varewui naongarā maningmana. Kha Varewui ngashit kahai athishurda rākashoka naongarā chi khamashunga ara azāna da khui. Ngashit kahai tui chi hina, angarit ungkashung tharan ina rāluishitra, kala Sarahna naomayara akha samphangra. Kala himang machimana, Rebekkahnala ithumwui awo kharara Isaacwui naomayara khani pharai. Kha nao akhali kapangkakhui china Varewui kaphaning ungshungchao khavai shanao chili Varena hithāda hānga, khararana khanganoli otram ngathamira. Ana hi ani mapharāranglakha kala kaphāla kashila khikhala masālākranglakha hāngkahaina. Chieina Varewui kapangkakhui hiya otsakli khayang maningla awui kaholi pheisin sāi. Hithāda kapihaida lei. Jacobli ina leishi, kala Esauli ina ningkachai. Chithākha ithumna khi hāngra? Varewuili makhamashung leila? Maningphutmana. Kaje ana Mosesli hānga, ina lumashan khangai chili lumashanra, leishi khangai chili leishira. Chieina hi miwui ningkachāng otsakli maleila, Varewui lukhamashanli lei. Kaje kathara lairikli Pharaohli hithāda hānghai, iwui pangshap nawui eina theikhui khavai, kaje okathui hupta iwui ming ngayao khavai khangarān chiwui vang nali awunga sākhangasakna. Hithāda sāda Varena lumashan khangai chili lumashana, kala wuklung makang ngasak khangai chili makang ngasaka. Varewui malungkhavāt kala lukhamashan. Chithākha nathum akhana ili khi hāngra? Chithākha nathum akhana ili hānga, "Khisāda Varena mikumoli khayon phenkhala? Khipāna awui kaphaning khamshaprakhala?" Kha Varena ngahānkā kashapana khipākhala? Ngaleihamna hamkasā chili, "Ili khisāda hithāda sākhala?" da hāngpairala? Hamkasāa china ngalei chi eina sākhangaingai sai, kala ngaraikacha ngalei chi eina aman kasaka kala kapaiya ham sākhui. Kala Varena kasā chila hithā papama. Varena awui malungkhavāt chishotda mibingli awui pangshap theingasakngai. Kha sāshimānkhavai ngaranping kahai, ana malungvāt kahai mibingli kasāngkha ningzing haringmi. Awui lukhamashan samphangda khalei, awui tekhamatei samphang ngasakkida ngaran kahai ithumli, ana heirormi kahai awui khavāt makhalei tekhamatei chi chitheingai. Kaje ithum ana hokhui kahaibingna, Jihudibingmangli maningla kha Gentile bingla zanga. Hi ana Hosea lairikli hāngkahai tuina. Iwui mibing makhaninga chili iwui mibing hora. Ina maleikashe yur chili iwui leikashe hora. Kala, nathum iwui miyur maningmana, da athumli kahāng apam chichang chili kharinga Varewui naongarā da athumli hora. Isaiahna Israelwui pongli paoshoka. Israelwui naongarā samudrawui situi ngayālala, athumwui ngachaili shakkahaibingmangli hokhuira. Kaje Prohona okathui saikorali bichar kasā chi thaklāk eina kuphaora. Kala Isaiahna marānhai kasā thāda, pangshapa Prohona ara azā kateokha mahaisāsi kaje ithum Sodom eina Gomorrah thāhairara. Israel kala paokaphā. Chithākha ithumna khi hāngra? Chiya khamashung khangarongli makhangahoma Gentile bingna shitkasangwui mangā eina khamashung samphanghaowa. Israelnaobingna khamashung hi ain eina phālala, chiwui athishurda masamphangmana. Khisāda masamphangthu? Athumna shitkasang eina maphāla, otsak eina phāhaowa. Ngaphok khavai ngalunggui chili athumna phei ngaphokhaowa. Kaje hithāda kapihaida lei, yanglu, ina Zionli lunggui haihaida lei, chili mibingna phei ngaphokra, lunghār china athumli konglui ngasakra. Kha ali shitkasanga mi chili makhayek ngasakmara. Romnao kapi kasang 10. Ivānaongarā, iwui ningchāngmeikap kachi kala Vareli seihā kasā chiya, iwui miyurli huikhui khavai hina. Ina hāngshapa kaje athum Vareli lumtumlāk kahai lei. Kha athumwui lumkatum hi theishing kakhui awor chili maleimana. Kaje athumna Varewui eina kharā mashung khami chi matheimana. Kha athum khalattawui apong phālaga Varena mashung khami chili mamayāthuwa. Kaje Khristana ainwui pangshap chi tangngasakhaira. Chieina shitkasanga mi kachivali Varena mashungmira. Huikhami hi saikorawui vangna. Ain mayonlaga mashungkhamiwui apongli Mosesna kakapi chi hina. Ainwui kakaso khamayona mipā china ainwui athishurda ringra. Kha shitkasangwui mangā eina mashungkhamiwui apongli kathara lairikli hithāda kapihai. Kazingramli khipā kāra khala da na khalatta mangahānalu. Chiya Khristali khuitā khavaina. Kazeiramli khipā zangra khala dala mangahānalu. Chiya Khristali kathiwui eina khuishok khavaina. Hiwui kakhalatva, Varena hāngkahai tui chi nali nganailāka. Nawui morchai eina wuklungli lei. Chiya ithumna hākashoka shitkasangwui paokaphā china. Kaje nawui khamorna Jishu hi Proholāka da hāngphatakha, kala nawui wuklungli Varena ishāmei ali kathiwui eina ringshok ngasaka da shitsangakha nali huimira. Kaje ithumwui wuklung eina shitkasangwui vang mashungmi, kala ithumwui khamor eina hāngphatta kahui samphang ngasaka. Kaje hithāda kapihaida lei. Ali shitkasang mi khipālikha kaphaning makai ngasakmara. Chili mi saikora zanga, chiya Jihudi eina Gentile bing khangatei maleimana. Vare hiya saikorawui Prohona, kala ali khangakao saikorali khavāt maleilākla somi. Hithāda kapihaida lei. Prohowui ming singda khangakao mi kachivali huimira. Kha athumna ali mashitsangakha kathāda ngakaopaira khala? Kala athumna pao chi mashākha kathāda shitsangra khala? Kala pao chi mahāshokakha athumna kathāda shāra khala? Kala pao phungmebing machihoakha kathāda hāshokra khala? Hithāda kapihaida lei. Paokaphā khuikaphungbingwui kharā chi teokha matakhak hailākle. Kha athum saikorana paokaphā chili manganāsangmana. Isaiahna hānga, Proho, khipāna ithumwui pao hi shitsanghaira khala? Chithāda sāda kashā eina shitkasang shoka, kala Khristawui apong hākashok eina kashā samphanga. Kha ina ngahāna, athum pao chi mashārangla? Shāchaohaira kaje hithāda kapihaida lei. Athumwui akhon chi okathuili, okathui katongali vāhaira. Athumwui tui chi okathui katongali vāshunghaira. Ina ngahānluishita, Israelnaobing phap matāthula? Mosesna rimeikapta hithāda ngahānkai. Ina nathumli yur kachangkhat makhaninga mibingli yanglaga mik mathak ngasakra. Ina mangkhama miyurli shichinlaga nathumli malungvāt ngasakra. Kala Isaiahna pingmeida hithāda hānga, makaphābingna ili samphanghaira. Ili makhangathingbingli ina ikhalatta chitheihaira. Kha Israelwui apongli ana hānga, kahāng makhanganā kala ngakai kashe miyurli ina mashitkhui khavai langbong da hoi. Romnao kapi kasang 11, Israelli Varewui lukhamashan. Chieina ina ngahāna, Varena awui miyurli horhairala? Maningphutmana. Ila Abrahamwui ara azā Benjaminshi shangnaona. Varena rida kapang kahai awui miyurli mahorhaimana. Kathara lairikli Elijahna Israelwui tungli mamayāmada Varewui mangāli kahāng chi nathumna thei. Proho nawui marānbingli athumna sāthathaira, kala nawui hāngphutpam sākhaihaira. Ara imang leili kala ilila sāthat khavai ngarānchinga. Varena ali khi ngahānkā khala? Ina Baal kameoli makhokharuma mi thingshini iwui vang kaziphaida lei. Chithākha eina aruila Varewui lukhamashan eina kapang kahaiya kanglup kateowa akha lei. Kaje Varewui kapang kakhui hi miwui otsakli khayangna. Chisi kaje awui lukhamashan chi khamashunga lukhamashan maningmana. Chithākha khida Israelnaobing ithumna phākazat chi masamphangmana. Israelnaobing athumna phākazat chi masamphangmana. Chiya Varena kapang kahai kateowa kanglup china samkaphangna. Kha khangateibing chiya khanā khanga khok thāhaowa. Hithāda kapihaida lei. Varena athumli aja eina tangda ning mashok, ning makashok manglā, yanglala makathei mik, nganālala makashā khanā mi. Davidna hānga, athumwui zatkhan chi khalen ngasāda athum manranu, chom kala tandi ngasāranu. Mathei khavai athumwui mik ngapeohaoranu, athumwui khumkhor kaokada leichingranu. Chieina ina ngahāna, athum phei ngaphokta kongluihaola? Maningphutmana, athumna morei sāhaoda Jihudibingli mik mathak ngasak khavai huikhami chi Gentilebingli mihaowa. Jihudiwui moreiwui vang okathuina sokhami chungmeida samphanga, kala athumwui manglārin khangazanwui vang Gentilebingli sokhami tarākha samphangngasaka. Chithākha Jihudi katonga ungzanghaosi kaje sokhami kayākha mataimeirali. Gentilebingli huikhami. Ara ina Gentilebing nathumli kahāngna. Ina Gentilebingwui pao kazata sāda leilakha eina tangda iwui ot hi mayarong eina sāra. Kaje ina ot kasā eina iwui yurwui mibingna mik mathak haolapai. Kha otsak chieina athum kaikhali Varena huikhuipai. Athumli horkahai tharan Varewui yangkashe sākasā Gentilebingna awui khamashita ngasāhaowa. Chithākha Varena athumli khuikasang tharan khi ngasāra? Kathebingna ringkhaluiwui ringkaphā thāhaora. Khamui akai khare chi Vareli chikatakha, khamui ahāng katonga chila awuina. Kala thingrongwui angayung chi Vareli chikatakha, aphāng saikorala awuina. Lingsang kahai olive rongwui aphāng tektāhaiakha, khararwui olive rongwui aphāng khuilaga phonkhui. Gentile nathum chi khararwui olive rong kathāna, kala ara nathumna Jihudibingwui khamaling manglārin chi samphangrumda lei. Chiwui vang eina nathumna aphāng thāda tektā kahaibing chili machipatalu. Nathum kathāda langsopaira khala? Nathumva aphāng maya. Nathumna angayung chi ringkhangasak maningmana, kha angayungna nathumli ringkhangasakna. Kha nathumna hāngra, ma i phonpai khavai aphāng chi tektā kahaina. Chi mashunga. Athumna mashitsangthuda tektā haowa, kala nathumva shitsanghaoda makhangacheina kajiwui vang malāngsoalu, kha ning ngasharlu. Varena aphang akachanga Jihudibing eina tangdalila mashivāmakha nathumli shivāmara da phaningla? Hili Vare hiya kayākha lumashan kathā kala sākashe khala kaji ithumna thei. Chiya konglui kahaibingli sāshilāka, kha nathumna awui lukhamashanli ngasāmakha lumashanmi. Chi mathāakha nathumlila katathaora. Kala Jihudibingna athumwui mashitkasang chi horhaiakha, athumwui pamli unglui ngasak papamra. Kaje chi Varena sāshapa. Gentile nathumva tekta kahai khararwui olive aphang kathāna, kala akachanga olive rongli phonkasangna. Jihudibing hi lingkakhuiya olive rong kathāna. Chieina tekta kahaiya Jihudiwui aphangbing kharewui thingrongli ungphonkida Varewui vang paimeikharra. Varewui lukhamashan. Nathum khalatta thangmeiya da kaphaning chi maphaningkhavai, nathum ngathum kahai mashun tui ina chitheingaiya kaje Gentile bing marāzang sāranglakha eina tangda Israel kaikhali ning makang ngasak kahaina. Hithāda sāda Israel katongali huikhuihaora. Hithāda kapihaida lei. Huikhame chi Zionwui eina shokra, kala Jacobwui arāzāwui eina makaphā makhayā saikora khuishokmihaora. Ina athumwui morei pheomi kahai eina athumli tuingashit hi sāra. Jihudibingna paokaphā khalan kahaiwui vang, Varena Gentile bingli yanghaoda athum Varewui yangkashe ngasāhaowa. Kha Varena athumli kapangkakhui ngasāhaoda athumwui awo ayibingwui vang eina athum Varewui leikashebingna. Kaje Varewui sokhami kala kaho hiya mangacheiluimana. Gentile nathum achālakha Varewui kahāng manganāsāmana. Kha ara Jihudibingna kahāng makhanganāwui vang eina nathum Varewui lukhamashan samphanghaira. Nathumna lukhamashan samkaphang chi tākam eina Jihudibingnala chikathā chi samphangpai khavai, ara athumla Varewui kahāng manganāthura. Kaje mi saikorali lukhamashan chithei khavai, Varena athum saikorali kahāng makhanganāwui rao sāngasakhaira. Vareli masot kachikat. Vare kayākha shāngmatai khala, awui thangkhamei kala awor kayākha thuk khala, khipāna awui bichar meikhaishap khala? Hithāda kapihaida lei, khipāna Prohowui ning thei, khipāna ali hāngmachinshap? Varena runkhavai, khipāna ali ot ngaronhaira khala? Kaje ot saikora ana kasāna, kala awui mangā eina khaleina, kala awui vang khaleisera. Vareli katang mavaila tekmateichingranu. Amen. Romnao kapi kasang 12. Vareli otram khangatha mirin. Chiwui vang eina ivānaongarā, Varena ithumli tarākha lumashan khamiwui vang, ina nathumli hi poli, kaje nathum khalatta Vareli ringchikat sāda chikatlu. Otram khangathali tharchikatda ali ningyāng ungngasaklu. Hi nana chikat khangayiya khamashunga khokharum chilāka. Okathuiwui khangachāli mangarumhaialu, kha nathumwui ning chi onchang onngasaklu. Chieina nathumna Varewui ningkachāng, kaphā, ningyāng ungkapai, kala kakashung chi khikhala da theipaira. Varena ili lumashan khamiwui mangā eina ina nathumli kahāngna. Nathum khalatta khangayi chili lāngda chuimeida maphaningalu, kha ayat ungda phaninglu. Mi kachiva kachichāli mikahai shitkasang chiwui angarit eina chukmajiranu. Mi akhawui phasāli akai kachungkha lei. Akaibing chiwui otsak ngatateida lei. Chithāda sāda ithum kachungkhalala Khristawui lungli phasā akhana. Phasā akhawui akaibing thāda ithum akha eina akha ngashik ngarokda lei. Varena ithumli mikahai awui lukhamashan chiwui athishurda lemmet ngatateida leihaokada chiwui athishurda sāphalungrali. Khamarānakha ithumwui shitkasang khaleiyakha sāra. Otram ngathakhavai miakha otram ngathaphalungra. Tamchitheikhavai miakha tamchitheiphalungra. Katomkhavai miakha chi sāphalungra. Kachikathāna mishai mishakakha haolāk eina mishai mishaklu. Pangshap kasinga china ning horsangchaoda sāphalungra, kala lukhamashanwui ot kasā china mathānthup eina sāphalungra. Kashunglāk eina leishilu, makaphāli ningkachailu, kaphā chi singtitlu. Akha eina akha Khristawui lungli chinaongarāwui leikashi mida leishi ngaroklu. Akha eina akha khayāshi ngaroklu. Lungsānda ot sālu. Ngachāng machatalu. Proholi ningtongda otram ngathalu. Nawui kachihān china nali ringphāngasaklu. Kachot kachāngli khāngda sālu kala seihā sāchinglu. Khavātabingli nawui khalalei ngayarmilu, kala khami shimāli rāzangngasaklu. Nathumli rekkakharekbingli somikhavai Proho Vareli pomilu. Ma, makhonshila somikhavai pomilu. Ringkaphābingli ringphāngarumlu. Kachapbingli chapngarumlu. Ningkha yangkha sāda okthuilu. Makachorshialu, kha ngahuirihailu, kala mathangmeirekalu. Kachikathāna nali makaphā sālala athut makhuialu. Kha mi saikorana kaphā otna da kaphaning chi sālu. Mi saikorali mashitri eina okthuirumkhavai kashap eina tangda sālu. Leikashibing, athut makhuilākalu. Kha Varewui malungkhavāt eina vairanu. Kachiwuivang khala kaje hithāda kapihaida lei. Athut kakhui chi iwuina, ina athut hāngsangmira da Prohona hānga. Hithāda kapihaida lei. Nawui yangkashena thaiakha mizālu, ana rachangakha mimanglu. Hithāda kasā eina nana ali chammala ngasakra. Makaphā china nathumli mayuingasaklu, kha makaphāli kaphā eina yuikhuilu. Romnao kapi kasang 13. Mi kachiva ngalei khamungabingli khayāshi phalungra. Kachiwuivang khala kaja, Varewui khamayā maningakha athumwui pangshap maleimana. Kala leikahaiya pangshap chi Varena khamina. Chiwuivang eina kachikathāna pangshap kasinga chili ngakaishiakha Varewui kaso kahai chili ngakaikashina kala chithāda kasāa chi akhalatta kashong phākhuira. Kaja kaphā kasābingna khamungbingli ngachee khavai maleimana. Kha makaphā kasābingna khangacheena. Pangshap kasinga chili mangachee ngayimala? Chithākha kaphā ot sālu, ana nali sora. Kaja ava nawui phākhavaiwui vang ot sāda khalei Varewui raona. Kha makaphā ot sākha ali ngacheelu. Khiwuivang khala jilaga tandi mikhavai pangshap chi awuina. A Varewui raona kala makaphā kasābingwui tungli Varewui tandi chi ana mi. Hithāda sāda Varewui malungkhavāt masamphangkhavaiwui vangmang maningla, kha nathum khi sāngayi khala kaji mashun makhui katheiwui vang khamungabingwui kahāng nganālu. Chiwuivang eina nathumna khashina khamina. Athumna athumwui sāki kaji ot kasā chi Varewui vang sākhamina. Athumli mi phalungki kaji chi milu. Miphuwui khashina mikhangayili milu, kala khayāshi khangayili khayāshilu. Ningaishi khangarok. Khipālikha leiman mazangalu, leishida ningaishi ngaroklu. Akha eina akha leishi khangarok hi ain ungshung khavaina. Ningkhamili maphophāpaimana. Mashaothatpaimana, malipaimana, mangamarpaimana da kapihai. Kha saikora hi kala ningkhami khangatateila nakhalatta leikashi thāda nawui khongnainaoli leishi phalungra kaji ningkhami hili zangserra. Leikashi china khongnainaoli khayon masālākmara. Chiwuivang eina leikashi hina ain hi ungshung ngasaka. Nathumna hi sāphalungra. Khiwuivang khala jilaga kapiwui eina thuimathuk phalungki kaji atam rāhaira. Kaje huiki kaji atam chi ithumna shitsang kaphok eina yangakha nganaimeikhar haira. Ngayā kānthuiki jiura, ngathor rārāli. Tangkhamangwui ot horhaosa, kahorwui lungli ngarar khavai raisāri shaksāusa. Kahor lungli okathui thāda ithum khalatta mashungrik eina zatsa. Kakharar, khamarip, ayat makasā, khamathang, ngama khangazai, kala mikpai kashi ot masāasa. Kha Jishu Khristawui khutlai chi khangkāda moreiwui khangachā, kala chi ningyāng ungkhavai hengsang khami chi thāhaolu. Romnao kapi kasang 14. Nachinali bichar masālu. Shitkasang khangazanali ngakuikhuilu, kala awui theikakhuiwui pongli mangayatalu. Mi akhanava shaiphaphāpai da phaninglapai. Kha shitkasang khangazana chiya hanting hanrāmang shai. Kashaiya china makashaiya chili mamanashiaranu. Kala makashaiya china kashaiwui tungli mamanashiaranu. mamashatranu. Kaje Varena alila mayākahaina. Na khipāda akhava khangateiwui raoli bichar kasā khala? Awui ot ungkashung maungkashung bichar sāki kaje chiya rao chiwui akhava manga, kala rao china nganingshapra. Khiwuivang khala jilaga Prohona ali nganingshap ngasakshapa. Mi akhana kachikathā zimiksho akhaliva khangatei zimiksho akhana phāmeiya da phaninglapai. Kala khangatei akhanala zimiksho katonga ngaraichāserra da phaninga. Chiwuivang eina mi kachivana kachichāwui ningli theishingkakhui leiphalungra. Kachikathā mina kachikathā zimiksho akhali saklāk eina kaphaning chi Proholi khayākashina. Kaje kachikathāna shaiser kaji chi Proholi khayākashiwui vangna. Khikhala jila ana kashakazāwui vang Vareli ningkashimi. Kachikathāna mashai mashak phaphā kajila Proholi khayākashiwui vangna. Anala Vareli ningkashimi. Ithum khipākha khalattawui vang kharing maningmana. Khipākha khalattawui vang kathi maningmana. Ithumna ringlala Prohowui vang kharingna, kala thilala Prohowui vang kathina. Chithākha thilala ringlala ithum Prohowuina. Kaje Khristana kharing kala kathiwui Proho sākhavai thimi kala ringluishita. Nachināwui tungli khisāda bichar sākhala, khisāda manashikhala? Ithum Varewui bichar sākhavai karotli kānganingsera. Hithāda kapihaida lei. Prohona hānga, ina ringda khaleiwui vang mi kachiva khukthida ili khorumra. Kala i Varelāka da yur kachivana hāngphatra. Chieina ithum ichichāna sākahai chi Vareli chitheira. Nachināli morei masāngasakalu. Chithākha ithum akhana akhawui tungli bichar masāngarokluisa. Kha achinā akhali phei mangaphok khavai la moreili matāzang khavai sāthusa. Ina Proho Jishuli khangashik eina makathar kashak kazā maleimana kaji theishingkhui ngasaka. Kha kashak kazā chi matharmana da phaninghai akha, awui vanga makathar ngasāhaowa. Nawui kashak kazāna nachināli ning sāza ngasakakha leikashiwui otsak maningmana. Khristana thimi kahai mi chili nawui kashak kazā china mashimān ngasakalu. Nana phāida kasā chili shat makāngasaklu. Kaje Vare wungram hiliva kashai kashakna akachanga maningmana, kha Manglā Katharana khami, khamashung khangarong, chingri kahai kala ringkaphā china. Kala kachikathāna hi tākam eina Khristali otram ngathakhami tharan, Vareli ningyāng ungngasaka, kala mikumonala mayai. Chithākha ithumna chingri haikhavai otsak kala reisang khavai apong chili khorum ngarok phalungra. Kashak kazāwui vang eina Varena sākahai chi mashimān ngasaklu. Kashak kazā saikora zāpaiserra. Kha awui kashai kashak china kachikathā akhali moreili tāzang khavai leiakha chi khayonna. Khamashunga otsak chiya, nachinā ngarā konglui khavai leiakha, sā makashai, zamkhor makhamang mashunga. Hiwui apongli nawui shitkasang chi Vare naniwui ngachaili hailu. Kachikathā ot akha kasāli mashunga da theishingkhuilaga ning kakashak maleilākla kasā mi chili ringkaphā ngasāranu. Ningmongda zākasang chi khayonna. Kaje shitkasang eina kasā maningmana. Shitkasangwui eina makashok otsak ayāyāva moreina.